Cześć kochani, z tej strony Szapi i witam was serdecznie ponownie na moim kanale. Przyznam się wam, że do tego filmiku przygotowywałam się dość mocno pod względem materiałowym, ponieważ naprawdę uważam, że temat jest poważny, ważny i na pewno bardzo przydatny, jeżeli chodzi o cosplayerów. Dlatego chciałam dobrze i porządnie przygotować się do tego nagrania. Temat soczewek kontaktowych w cosplayu wydaje mi się, że przychodzi nam dość łatwo, ponieważ gdy jesteśmy początkujący i wkraczamy w ten świat, to jakby od razu widzimy, że nasi koledzy czy koleżanki po fachu noszą te soczewki, używają ich, więc czujemy, że jest to jakby taka normalność i od razu możemy je zamawiać również z internetu, ponieważ w tym momencie jest ogromna dostępność właśnie soczewek na necie. No i tu pada pytanie, czy taka ingerencja w ciało, którą są soczewki, no bo nie ukrywajmy, że wkładanie sobie ciała obcego w oko jest jakąś ingerencją w nasze ciało, jest całkowicie bezpieczna i jak powinniśmy to zrobić, żeby faktycznie sobie tej krzywdy nie zrobić, jakie soczewki są spoko, jakie nie są spoko. Postaram się wami po prostu podzielić tym moim doświadczeniem, tym paroletnim doświadczeniem cosplayowym i jak te soczewki używać, żeby faktycznie sobie krzywdy nie zrobić. A wszystkie linki, z których korzystam, żeby ten materiał przygotować dla was dzisiaj, są na dole w opisie, więc koniecznie sprawdźcie właśnie innych youtuberów, mam parę osób, które właśnie oglądałam, żeby się przygotować do tego filmu, więc koniecznie wam polecam, wszystko jest na dole. Po pierwsze, nie ukrywajmy, że soczewki to jest ogromna część i bardzo przydatna sprawa w cosplayu, ponieważ jeżeli tak pomyślimy o postaciach, które cosplayujemy, to większość z nich przykuwa naszą uwagę i nasz wzrok tym właśnie naprawdę nietuźgowym wyglądem, a bardzo często oczy są częścią tego wyglądu. Mamy postacie z małymi oczami, dużymi anime oczami, mamy jak również bohaterów z takimi, wiecie, różnymi dziwnymi rzeczami na tęczówkach, czy jakieś ogromne, czarne, czerwone oczy. To wszystko jest w naszej właśnie popkulturze i nie dziwię się, że przemysł soczewkowy bardzo szybko odpowiedział na ten, wiecie, popyt, jakim są teraz cosplayerzy i ludzie, którzy robią jakieś fajne charakteryzacje, stąd jest bardzo duży wybór. Osobiście uważam, że soczewki są ogromną pomocą, jeżeli chodzi o cosplay. Nie tylko one pozwalają nam jakby zmienić kolor oczu na ten prawidłowy z postacią, na przykład właśnie z naszej rewki, jak i również one powiększają niesamowicie oko. Zwłaszcza jeżeli ktoś ma małe oczy w stosunku do twarzy, jak na przykład wydaje mi się ja, to dobrym makijażem, właśnie soczewką, dużą soczewką i dobrze dobranymi rzęsami sztucznymi możemy naprawdę bardzo mocno otworzyć oczy i dopasować do postaci na przykład z anime. Jednocześnie chcę mocno zaznaczyć, jako często juror konkursów cosplay, że soczewki nie są wymagane. To jest ciągle, może nie przedmiot medyczny, ale coś, co nie pasuje do wszystkich, nie każdy może nosić soczewki i to powinno być zrozumiałe przez wszystkich sędziów. Ale między nami taka przestroga, jeżeli soczewki nosicie na przykład na konwencie i ktoś was może z nimi zobaczyć, a potem pójść na konkurs i powiecie, że no niestety nie mogę ich nosić, ponieważ coś tam, no to nie zdziwcie się, że jury będzie podejrzliwe i możecie mieć trochę z tego powodu kłopoty, więc tak to bywało, także tylko tak daję znać. Kolor oczu tak naprawdę można zmienić w Photoshopie, więc jeżeli ktoś naprawdę tych soczewek nie może nosić, niech dogada się ze swoim fotografem i poprosi o edycję post-sesji zdjęciowej. Jednocześnie, jeżeli wasza postać ma bardzo charakterystyczny albo dziwny kształt oczu i jakby nie możecie też tych soczewek nosić, to raczej bym się zastanowiła 2 razy przed konkursem cosplay, ponieważ takie oczy mogą być naprawdę bardzo witalną częścią kostiumu. Gdy się jednak zdecydujemy, żeby takie soczewki założyć do swojego kostiumu, to musimy podjąć parę bardzo ważnych kroków przed tym, gdy założymy swoją pierwszą parę. Jak wspomniałam wcześniej, soczewki to jest ciągle ingerencja w wasze ciało, więc nie polecam nikomu pójść do zwykłego sklepu z soczewkami, czy pójść na przykład na internet i zamówić soczewki bez konsultacji z lekarzem. To bardzo ważne, żebyście zrozumieli, że każde oko jest inne, każde oko ma inną krzywiznę, kształt, macie różne wady wzroku, macie również różny skład łez, więc nie wszystkie soczewki będą pasować do każdego oka. Dlatego bardzo mocno zalecam wam wizytę najpierw u okulisty, a potem u optometrysty. To jest 2 różnych lekarzy i każdy z nich odpowiada troszkę za inną część badania oka, więc jakby nie możecie pominąć ani jednej, ani drugiej osoby. Okulista dokładnie zbada wasze oko. Sprawdzi, czy macie jakieś choroby oczu, jakieś wady wzroku, cokolwiek, co może być przeciwwskazaniem do noszenia soczewek później. Gdy okulista da wam zielone światło do noszenia soczewek, wtedy czas na wizytę u optometrysty. To jest konkretny specjalista do dobierania właśnie soczewek. I to właśnie u niego dowiemy się, jak te soczewki zakładać, nosić, przechowywać, jak sobie z nimi radzić. To jakby jest taka wiedza, którą ludzie przekazują sobie dość mylnie, że tylko i wyłącznie okulista może wam z tym pomóc. Nie, okulista jest jakby początkiem tej drogi do soczewek, a optometrysta jest osobą, która wam po prostu je może pomóc dobrać. Po takich wizytach załóżmy scenariusz, że wszystko jest ok, wasze oczy są zdrowe, możecie soczewki zakładać, nosić, czas, żeby je właśnie zakupić. I teraz również chcę was ostrzec przed sklepami, które sprzedają naprawdę podejrzane soczewki. Tak samo jak nie polecę nikomu pójść na przykład do pierwszego lepszego salonu tatuażu, żeby zrobić sobie dziwną dziarę, wiecie, z jakiejś tam, nie wiem, miejsca z piwnicy, tak samo nie polecę wam pójść do pierwszego lepszego sklepu, czy na internecie jakiejś strony ze soczewkami i zamówić byle czego, byle jak.
To jest ciągle wasze ciało, więc naprawdę bądźcie ostrożni. Więc żadnego syfu z żadnych właśnie nieznanych stron. Koniecznie sprawdzajcie feedback tych wszystkich sklepów z soczewkami. Patrzcie, co piszą inni ludzie. Są różne recenzje właśnie na YouTubie, na blogach, właśnie pod też również tymi stronami, żebyście wiedzieli, czy faktycznie te soczewki są bezpieczne. Osobiście soczewki zamawiam ze stron sprawdzonych przeze mnie, moich znajomych, czy ogólnie mają po prostu dobre recenzje. I na przykład takie sklepy stawiam wam wszystkie na dole w opisie, jak Pinky Paradise, Unixo, Lens Circle, wszystko co wiem, że jest dobre, sprawdzone, będzie w opisie. Na pewno również wasz optometrysta czy okulista będzie miał jakieś sklepy do polecenia, więc również z tych poleceń możecie właśnie skorzystać, ale z tego też, co się orientuję, w Polsce można kupić je również w drogeriach typu Rossmann czy Hebe. Osobiście nie próbowałam, więc nie jestem pewna, czy to jest dobry pomysł, ale taka opcja istnieje, jeżeli szukacie jakichś soczewek na szybko, właśnie kolorowych soczewek typu pod cosplay, to wiem, że takie soczewki można kupić z różnymi mocami, wadami w tych drogeriach w Polsce. Ciekawą wiedzą również będzie fakt, z czego soczewki są wykonywane. To jest taki rodzaj plastiku o nazwie polemykon i z tego tworzywa, na przykład właśnie soczewki cosplayowe są bardzo często tworzone, przy czym ten plastik bardzo ciężko lub praktycznie w ogóle nie oddycha. Z tego przypadku, jeżeli takie soczewki są na oku na jakby zbyt długi okres czasu, to możecie się spodziewać tego, że po prostu będziecie swoje oko trochę dusić. Z tego powodu nie poleca się noszenia soczewek dłużej niż maksymalnie 6 do 8 godzin dziennie, zwłaszcza podczas konwentu. Słuchajcie, naprawdę, jeżeli będziecie je trzymać na oczach dość długo, to po prostu będziecie dusić swoją gałkę oczną, ona też potrzebuje tlenu, więc naprawdę nie róbcie sobie tego, zwłaszcza na konwentach, nie noście ich zbyt długo, a zwłaszcza nie śpijcie w soczewkach. Spanie w soczewkach może naprawdę doprowadzić do wielu problemów, wielu chorób oka. Słuchajcie, pod tymi soczewkami naprawdę rozwijają się bakterie. Jeżeli o nich zapomnicie, pójdziecie w nich spać, to jest kolejne parę, właśnie minimum mi się wydaje 8 godzin dodatkowego spania z tymi soczewkami. Naprawdę możecie się obudzić z jakimś syfem i to nie jest nic fajnego, nic zdrowego, a oczy mamy tylko jedne, więc proszę, dbajcie o nie. Ale przed tym, niż przejdziemy w kwestię bezpieczeństwa soczewek, to jeszcze powiedzmy sobie troszkę o nich samych, na przykład o średnicach soczewek. Takie standardowe średnice soczewek, takich naprawdę, wiecie, cosplayowo-podstawowych, to jest od 14 do 15 mm średnicy, a takie już większe typu 16, 17 do 20 to już są soczewki typu sklera. Soczewki sklery mogą dojść nawet do 22 mm szerokości średnicy i takie soczewki zajmują naprawdę całe oko. Efekt jest świetny, naprawdę niesamowity, ale noszenie ich jest okropnie uciążliwe, zakładanie jest jeszcze gorsze, a jak i również cena ich powala na kolana. Więc jeżeli ktoś faktycznie takich pieniędzy nie ma lub boi się soczewek, to sklery są już takie dość naprawdę ekstremalne. Ważną informacją będzie również to, że soczewki mają moce, tak samo jak okulary. Więc jeżeli ktoś z Was na przykład nosi okulary i chciałby nosić soczewki kontaktowe, cosplayowe, to jak również takie soczewki są z mocami, możecie je spokojnie sobie kupić. Podstawowa jakby taka moc soczewki bez żadnej wady, kiedy człowiek po prostu ma zdrowe oczy, to jest 0,0. I ja mam to szczęście, że takie soczewki właśnie noszę i one są też również najczęściej spotykane w sklepach. Więc jeżeli szukacie jakichś konkretnych soczewek właśnie z mocami, dużymi mocami, to możecie się troszkę naszukać, ale to również jest wykonalne. Kolejnym ważnym faktem jest to, że soczewka ma dwie strony. To jest strasznie ważne, bo bardzo często ludzie o tym zapominają, zakładamy je potem, wiecie, na drugą stronę. Nie dość, że kolor soczewki jest wtedy wyblakły i taki trochę dziwny, to również jest to po prostu niekomfortowe, ponieważ soczewka po prostu nie leży dobrze. Weźmy soczewkę sobie na palec i zaobserwujmy, jak ona się układa. Jeżeli soczewka będzie miała taki kształt, wiecie, bardzo fajnej miski, obłej, ładnie zaokrąglonej, to będzie poprawna strona prawa i ją możecie wtedy zakładać. Jeżeli jednak soczewka będzie miała takie lekko wygięte krawędzie, taki kształt lekko taki, wiecie, wazy na przykład, to znaczy, że strona jest niepoprawna, lewa i trzeba ją po prostu wywinąć. Przejdźmy teraz do obsługi soczewek. Jak powinniśmy się nimi zajmować, kiedy one już do nas właśnie przylecą pocztą, czy je odbierzemy ze sklepu, jak je przechowywać i ogólnie jak się po prostu nimi dobrze zajmować. Większość soczewek cosplayowych przychodzi do nas w takich właśnie malutkich słoiczkach, które są zaplombowane gumą i metalem. I ten metal trzeba naprawdę bardzo ostrożnie ściągać, ponieważ kiedy się go tak właśnie podważa i tam, wiecie, on się rozrywa, to jest strasznie ostry i wiem, że parę osób się na nich mocno pocięło, więc po prostu bądźcie ostrożni. Soczewki również mogą do Was przyjść w takim bardzo fajnym plastikowym opakowaniu, ale to, co je wszystkie tak naprawdę łączy, jest fakt, że przychodzą one do Was w takim roztworze soli fizjologicznej i ta sól konserwuje soczewki w trakcie pobytu na magazynie czy właśnie drogi do Was i po otwarciu Waszego pudełeczka taki roztwór należy po prostu wylać do kosza.
Ten roztwór nie nadaje się do przechowywania soczewek po otwarciu pudełeczka, więc musicie po prostu je przenieść do nowego pudełka, w którym będzie płyn dedykowany do soczewek, który możecie na przykład kupić w aptece i tym płynie soczewki należy moczyć minimum od 6 do 8 godzin przed pierwszym ich założeniem na Wasze oczy. Przed założeniem soczewek bardzo ważne jest, żeby upewnić się, czy są one czyste. Więc możemy właśnie je wziąć sobie na paluszek ponownie i podnieść gdzieś pod lampę, pod światło, zobaczyć, czy nie ma na nich żadnych rysek, żadnych mini włosków, drobinek kurzu, czegokolwiek, co może nas potem, wiecie, drażnić na oku, ponieważ taka soczewka właśnie z czymś, co na niej jest, może po prostu być dla nas szkodliwa. Polecam Wam również umyć dłonie przed założeniem soczewek. Naprawdę chyba niektórzy nie mają pojęcia, ile bakterii i mikroorganizmów mamy po prostu na naszych dłoniach, więc może lepiej mydełko, myjemy je dokładnie, żeby sobie oszczędzić dyskomfortu, bakterii, nie wiem, jakichś możliwych chorób oczu. Naprawdę dbajmy o tą higienę właśnie przy kwestiach soczewkowych. Dużo osób w ogóle spotkałam, które zakładają soczewki na konwentach, na korytarzach. Ogólnie to szacunek, bo naprawdę ja bym nie była w stanie założyć soczewek bez lusterka, ale też pomyślcie, ile bakterii mamy właśnie na przykład po podróży, albo nie wiem, dotykaniu różnych nowych ludzi. No to jest naprawdę niehigieniczne, więc pamiętajcie, łazienka, mydełko, myjemy ręce i dopiero wtedy zakładamy soczewki. Soczewki również polecam zakładać przed nałożeniem makijażu, ponieważ bardzo dużo osób, no ja również mam taki problem, że gdy zakładam soczewki, bardzo często moje oczy łzawią, więc pomyślcie, że spędzicie dużo godzin, dużo czasu nad waszym ciężkim makijażem, to zakładacie soczewkę i to wszystko sobie spływa. Serdecznie polecam Wam również używanie kropel do oczu. Są naprawdę zbawienne preparaty, zwłaszcza dla osób, które pracują bardzo dużo przy komputerze, czy właśnie mają problem z suchym okiem. Również przy soczewkach takie kropelki mogą Wam naprawdę bardzo pomóc. Tylko pamiętajcie, gdy je zakładacie, niektóre krople do oczu są dedykowane tylko i wyłącznie do oczu, a niektóre są właśnie dedykowane do soczewek, ponieważ niektóre krople mogą wejść w reakcje chemiczne z soczewkami, z tym plastikiem, więc koniecznie upewnijcie się przy zakupie, że soczewki, że ten płyn, który używacie, jest właśnie do soczewek. No dobra, czapi, ale tutaj gadu, a te soczewki tak naprawdę nie są takie fajne do założenia. Załóżmy, że kupiłem sobie nowe soczewki, jestem początkujący. Co robić? Po pierwsze, nie panikujcie. Naprawdę nie ma się czego bać. Przyznam się Wam szczerze, że gdy pierwszy raz zakładałam swoje soczewki, to zajęło mi to 30 minut na jedno oko. No, było to dość ciężkie, była to dość duża bitwa, ale też przyznam, że te soczewki, które miałam, to były takie, wiecie, crazy eye, czyli to jest taki styl soczewek bardzo sztywnych, bardzo twardych, w ogóle chyba taki najbardziej chamski plastik, więc w sumie sama się sobie teraz nie dziwię, ale to nie zmienia faktu, że takie soczewki bardzo długo się zakłada, zwłaszcza jeżeli ktoś jest początkujący i dopiero zaczyna w te kwestie właśnie dotykania oczu, okolicy oczu, to jest naprawdę niekomfortowe. W sumie też mamy taki ludzki odruch, który sprawia, że nasze oczy się zamykają, gdy to się do nich zbliża, więc nie zdziwcie się, że po prostu będziecie mieć duże kłopoty na samym początku. Starajcie się przyzwyczaić wasze oko do kontaktu właśnie z dłonią, do bliskości dłoni, do bliskości palcy, tak żeby to oko faktycznie nie miało aż takiej ostrej reakcji na zamykanie się, gdy tylko coś się do niego zbliża. Mój osobisty sposób na opanowanie powiek podczas zakładania soczewek jest po prostu używanie palców drugiej dłoni. Więc na jednej mam po prostu moją soczewkę, a drugą ściągam w dół powieki właśnie w obu stronach, tak żeby mieć jak najwięcej miejsca na założenie swojej soczewki. Przyznam, że mi również to nie wychodzi za pierwszym razem, bardzo często potrzebuję 2-3 razy, więc naprawdę nie przejmujcie się, nawet po wielu latach noszenia soczewek to ciągle jest kłopotliwe. Po założeniu soczewki wasza wizja będzie nieco taka rozmyta, będziecie widzieć dziwnie, nie przejmujcie się, to jest normalne, ponieważ soczewka musi się po prostu ułożyć na waszym oku, znaleźć swoje miejsce, więc przez jakąś parę chwil, parę sekund ta wizja może być lekko rozmyta, ale wszystko się potem dobrze ułoży. Bardzo ważna uwaga teraz, proszę posłuchajcie, jeżeli wasza soczewka sprawia wam jakiś dyskomfort, czujecie, że po prostu tam coś na niej jest, coś was obciera, drapie i to nie jest taki, wiecie, zwykły dyskomfort podczas zakładania czegoś nowego w oku, tylko faktycznie taki dyskomfort, od razu ściągamy. Od razu ściągamy, ponieważ nie ma sensu sobie robić krzywdy, nie ma sensu sobie zadrapać oka, nie ma sensu sobie zrobić właśnie krzywdy przy tęczówce, nie wiem, przy rogówce, czy cokolwiek. Nie ma sensu, ściągamy, czyścimy, sprawdzamy, czy znowu jest czysta i próbujemy ponownie. A gdy skończymy nosić nasz kostium, ściągamy soczewki, to również polecam Wam je wyczyścić właśnie w roztworze płynu do soczewek, po to właśnie, żeby oczyścić je z jakichś drobinek makijażu, jakichś drobinek kurzu, czegokolwiek, co się mogło do nich przykleić w trakcie naszego noszenia ich, tak żeby następny raz, kiedy je zakładamy, nic nas nie uwierało, no i faktycznie tam nie było żadnych bakterii. I tu płynnie przechodzimy do kwestii przechowywania soczewek między konwentami. Punkt pierwszy. Soczewka koniecznie musi być zanurzona w płynie do soczewek. Ona naprawdę nie może być, tak wiecie, do połowy, ponieważ to nie jest wystarczająca ilość płynu i ta soczewka po prostu może Wam wyschnąć.
Ogólnie rzecz biorąc, soczewka może wyschnąć, słuchajcie. Na przykład nie dokręcimy wieczka opakowania do soczewek, albo na przykład było go zbyt mało. I te soczewki mogą się w taki sposób właśnie zasnąć, popękać, zrobić takie właśnie skorupki. I słyszałam opinię, że niektórzy te soczewki ponownie zalewają wodą i zakładają ponownie. Błagam! Nie róbcie tego, nie róbcie tak. Słuchajcie, te soczewki, kiedy już wyschną i popękają, to na ich powierzchni tego plastiku jest mini właśnie pęknięć, które, kiedy założycie ponownie na oko, mogą was masakrycznie poranić. To nie jest bezpieczne, to nie jest prawidłowe i proszę, nie róbcie tego. Niestety, jeżeli soczewka wyschła, no to koniec, RIP odeszła do soczewkowego nieba i w tym momencie musimy kupić sobie nową parę. Słuchajcie, przez cały ten filmik ja będę to powtarzać. Oczy mamy tylko jedne, więc nie róbmy sobie głupich krzywd. Co w takim razie możemy zrobić, żeby soczewka przetrwała jak najdłużej? I tu przechodzimy do punktu drugiego, czyli przechowywania soczewki w płynie. Koniecznie upewnijcie się, że pudełeczko do soczewek, którego używacie, ma bardzo ciasny i dokładny zakręt. Wiecie, po prostu to wieczko musi być naprawdę ciasne, musi dobrze przylegać do pudełeczka, tak żeby faktycznie ten płyn nie mógł, wiecie, sobie po prostu wyparować. Konieczne jest również wymienianie płynu co parę dni. Niektórzy to robią na przykład co 4-5 dni, niektórzy co 7 dni, ale przyjęło się, że po prostu taki płyn musi być dość często wymieniany. Punkt trzeci to również fakt, że soczewki mają swoje daty ważności. Jeżeli ktoś z Was zamawiał jakieś soczewki, to często mógł zobaczyć, że są na przykład one roczne, kwartalne i to jest właśnie okres, jak długo soczewka może przebywać po otwarciu opakowania. W takim przypadku soczewki przykładowo miesięczne będą o wiele tańsze niż na przykład te roczne, ponieważ mają one krótszy czas użytkowania, życia, spożycia i takie soczewki po prostu po miesiącu należy wyrzucić. Dlatego dla każdego cosplayera będę osobiście polecać zakup soczewek rocznych, ponieważ takie soczewki po prostu będą nam dłużej służyć i możemy je używać na przykład przez cały sezon konwentowy. Słyszałam o ludziach, którzy używali swoje soczewki naprawdę grubo po dacie ważności i teraz jest moje pytanie. Po co? Jeżeli na jakimś produkcie jest jakaś data ważności, to ona ma na celu przeciwdziałać, nie wiem, spożyciu go, używaniu go, ponieważ możemy sobie zrobić po prostu krzywdę. Więc uważam osobiście, że takie działanie jest po prostu skrajnie nieodpowiedzialne. Znaczy, hej, wasze oczy, wasza sprawa, ale wydaje mi się, że chyba warto jest przestrzegać takich rzeczy, żeby jak najdłużej móc te oczy po prostu używać. A po czwarte, polecam Wam również założenie jakiejś fajnej, dedykowanej komórki czy jakiegoś pudełeczka na soczewki, tak żebyście mogli je faktycznie w jednym miejscu składować i przetrzymywać. Ja na przykład kupiłam sobie taką bardzo fajną, malutką komórkę z Flying Tigera, taką plastikową z szafeczkami. Każda szafeczka ma swój konkretny kolor, kształt mniej więcej soczewki i w taki sposób je przechowuję, wiem gdzie, jaka jest i mogę szybko się do nich dobrać, kiedy potrzebuję na przykład się szybko spakować na jakiś konwent. Soczewki również można przechowywać w takich bardzo fajnych, uroczych case'ach, na przykład ze zwierzątkami, czy jakimiś tam, wiecie, fajnymi wzorkami. I takie soczewki ogólnie ja bardzo lubię, to fajnie wygląda. Zwłaszcza, że niektóre case'y mają takie właśnie wbudowane mini lusterka. Więc nawet jeżeli macie jakiś problem, jesteście gdzieś tam w drodze, nie wiem, w pociągu, w tramwaju, nie wiem, w samochodzie i musicie właśnie je założyć, to oczywiście po umyciu rąk, pamiętajcie, można takie lusterko wykorzystać do założenia takich soczewek właśnie w trasie. Podsumowując, ogólnie polecam noszenie soczewek, ale z głową. Uważam, że to naprawdę są bardzo fajne rzeczy, które bardzo mogą nam, wiecie, podnieść jakość naszego kostiumu, ale jednocześnie to ciągle jest przedmiot obcy, który wkładamy sobie właśnie w nasze ciało, w nasze oko i musimy być po prostu bardzo ostrożni. Nie kupujcie soczewek z podejrzanych stron internetowych. Pamiętajcie o wizycie u okulisty, optometrysty. Koniecznie higiena to podstawa przy soczewkach. Jak i również nie zalecam Wam słuchania porad osób, które na przykład soczewki założyły raz w życiu na konwent i jakoś wyszło. To, że im raz wyszło, to fajnie, spoko, cieszę się, że wszystko było ok, ale wydaje mi się, że takie noszenie soczewek dość takie właśnie nieodpowiedzialne na dłuższą metę może zrobić więcej kłopotu niż to wszystko warte. Więc po prostu bądźcie ostrożni i po prostu edukujcie się w tych kwestiach dość właśnie odpowiedzialnie, słuchajcie właśnie swoich lekarzy, kogoś, kto faktycznie ma doświadczenie z soczewkami, a nie czytajcie na jakichś, nie wiem, forach byle co, byle jak i tylko zakładamy soczewki, bo to po prostu jest troszkę, niebezpieczne. Ponownie polecę Wam wszystkie moje linki na dole w opisie, gdzie są właśnie różne kanały, na przykład jest Okulista na YouTubie, czy grupa soczewkowa Wsparcie na Facebooku, gdzie jest masa fajnych, porządnych i dobrych informacji, które możecie właśnie poczytać, zaznajomić się z nimi i zacząć swoją przygodę właśnie z fajnymi, kolorowymi oczami. Bardzo Wam dziękuję za dzisiaj, jak i również zachęcam i proszę o łapki pod tym filmikiem, ponieważ włożyłam w niego masę pracy, dużo czasu spędziłam szukając właśnie dobrych informacji na temat soczewek, żeby ten filmik był faktycznie taki merytoryczny, mądry i przydatny. Kolejny filmik już za tydzień, więc zachęcam Was serdecznie do subskrypcji, ewentualnie do może bycia moim patronem na Patronite, a tu jest więcej moich filmików na temat cosplayu i wszystkiego fajnego.
Dzięki, że jesteście, trzymajcie się cieplutko i dbajcie o swoje oczy. Pa! Buźka!